Эн былырыын Агростартап государственная программаҕа кыттыбыккын истибитим. Итиннэ хайдах этэй? Онно тугунан кыттааргыммыккыта эмиэ бу маннык көтөрдөрүнэн да? Мені хайысхам диэн олох арыйда туох многопрофильный этэ именно биир салаанан диэн буотах скороспелка да баар этэ, овощи да баар этэ, уонна ынах эмиэ баар этэ. Безотходное производство, что холобура химия батван ордор, ордор. Ону ханна гынаҕын ынахха биэрэҕин диэбиккэ ди. Скороспелкан иитэҕин химир иһэ тугайын бата халабба түүтэйин ди. Ну холора ол ылан туохха сибинньээ да биэрдэххэ тугу иһин. Вот безотходное производство буолабба. Хайдах кыттыбыккытый? Ой, дөөр-дөөр кыттыбыппыт. Бизнес-планмын биэм хуруйбутум. Папабыт аатынан кытта сатаабыппыт, потому что папабыт пропискада Таттинская буолла диэбит да. Меня манна манна маннааҕы ону кини аатынан кытта сатаабыппыт, но иэстээх диэн хайаан хаалбыттара, тохтоппуттара. То иэһэ дьинньэҕэ кыра буолла ди. Но ол инник диэбэккэ тохтотон кэспиттэрэ. Но химмир баал өттүтүнэн биһи хапсыһыахтаах этибит. Тоҕо диэн онно көрөллөр диэ. Эн ынахтааххын эйиэхэ баал, Эн техникалааххын эйиэхэ баал, эн сирдээххин эйиэхэ баал, хотоннооххун эмиэ баал буоллаа дии. Биһини туохпут да суох көһөр дьоҥҥо. Чэ ол оттуу сирбит баар. Оттуу сирбит баар, уһаайбабыт баар, тон дьиэбит умайбыта, конечно, Сүөһүбүтүн ийэм манна көһөн кэлэрбитигэр эһэн кэлбиппит. Аны билин эдэр буотахпыт илиинэн оттуур уже кыах суох. Биһиэхэ химми техника надо, химми рулонур туох тэрил химми надо. Онуттан дьиҥэҕэ оҕонньорум ол кыра иэстээх этэ, ол иһин ити баалга кыайан хапсыбыт сразу туоран хаалбыта иккис туртан. Так быйылгыттан иһиттим ди хайабыттар бытта аҕыйах сумма иэстээх буоллахына хайыллар диэн да можно да пройти буолбутча. Уон тыһыынча иһинэн иэстээх буоллаххына? Аа, уон де. Аха. Дьону ити сумманы көрүөххэ төһө иэстээҕин оннуттан өссө киирсэн көрбүт киһи диибин даҕаны, но баал түтүнэ биһи хапсыбаппыт. Хайдах бу, бу федеральный программа биһи ми хапсыбаппыт. Ол аата биһиэхэ туспа туох эрэ программа наада, именно көһөр дьоҥҥо именно переселенецтарга көһөр дьоҥҥо ити Айсен Сергеевич уонна ити депутаттар турунан хайыыллара буоллар туспа туох эрэ программа оҥороллоро буоллар инарий да опыттаах бапиккалы уже туох дьоҥҥо тостубат дьоҥҥо диэххэ чэһэ уже олоҕун батын көрбүт дьоҥҥо уонна ити үксүн элбэх оҕолоох дьоҥҥо инник көмө баара буоллар дии саныыбын Холобура, кини деревня баран олохсуйаллары, хайыылларыгар. Онуттан бары куоракка химилбэт буоллахпыт. Ини дьиҥҥэ программа баара буола төһөрө хайдыйппит. Деревнялар механаба хайдыйбиттэр. Ну, конечно, сир өттүтүгэр ыарахан. Хөп, эн сирин хоппула ол ыарахан. Но бу манан барыаххайын скороспелкана. Скороспелка эйиэхэ сиргэ наадыйбаппа. Батта, но химир сайылык кудук туох эрэ иһин наада. Уулаах сирин диэбиккэ дылы. Зимний теплицинэн барсыаххайын. Усана интими ханаатым ээ. Хас улуу улуус аайы инник инкубаторий баара буоллар диибин хөп. Инкубаторий улуус аайы ти бу Айсен Сергеевич баа куоракка ти теплица тутта батта Саюри. Оннук эмиэ улуус аайы баара буоллар диибинэ. Хөп. Оччо үлэ да миэстэтэ таххар уонна бэйэбитин хааччына олорохпут ол. Холор ити родительская стада тутуохха наада эбит диибин. Хотя бы бу хаастарга, хотя бы индюктарга.